Club Junta, building better Africa. Mwaswera bwanji nanga, abale ndi alongo, kulikonse kumene muli? Lero lino pa 13th of January 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 28 minutes after 22 hours, chigawo chimenecho cha usiku, ndipo mbwalo limeneli muli ndine, Sir Charles Ben Longwe. Ndangoti ndiyankhepo anthu ena akumatifunsa kuti kodi a Ben Longwe, mukuganiza bwanji? Ifa panopo tikumakumvani ngatinso mukutsutsa boma. Ndiyankhe motere, mwina ena akhoza kupezapo mayankho. Ineyo Ben Longwe ndine maso a opposition komanso maso a boma. A opposition akamapanga zinthu kapena akayiwalira zimene iwo amapanga ali mboma, kapena akamapanga zinthu against zimene ayenera iwo kuchita, ineyo Ben Longwe ndimakhala amenepopo kutsutsana nawo kapena kuwakumbutsa za khalidwe limenewo akhala akuchita. Ndipo umene siupandu, kumeneko sikuwukira, kumeneko sikumakhala kunyoza, koma kuwakumbutsa anthu, chifukwa chiona kuti anthuwa akamabwera ngati mmene zikukhaliramu kuti sono tikuyandikira kuzisankho, kumakhala manifesto yosiyanasiyana, kumakhala kutibwatika nalo bodza, kumakhala kutiuza mabodza osiyanasiyana. Nde ifeyo anthu timatengeka ndi kukopeka chifukwa cha bodza lija. Akalowa mboma muja, mukapeza kuti anthu aja asintha mawanga. Zimenezo ndi zimene zakhala zikuchitika mu dziko lathu la Malawi lino. Eya, mu dziko lathu la Malawi lino ndi zimene zakhala zikuchitika, kutitembenukira kuti, "Ah, bwana, sabato ija bwanji ali size yanu sindiyidziwa?" Mwayiona imeneyo? "Bwana, zakuti zija bwanji?" Ta inu mukandifunse zimene simungandifunse zimenezo. Bwanja bwana, mafuta avuta bwanja, likagone ndi pansewu, tione ngati galimoto sikugundani pamenepo. Nde we've been in that kind of democracy mpaka now. Now I want to remind kuna kuti ngakhale ndikuyamikira boma, pali zinthu zimene ndikuyamikira boma zokhazikika zimenenso sindingathe kuzisintha, like zitukuko zimene aChakwera akutiponyera mdziko muno. Akutiponyera zitukuko zona kuti we cannot manage to resist kuna kuti zitukukozi si aChakwera amene akutipatsa, yayi. Maona, sitingapange resist tikaona kuti aChakwera akutipasa zitukuko mu dziko muno, zikuperekedwa pa Lilongwe paja. Simunganene pamene pajapo ndikukatukwana aChakwera muli pa Lilongwe pa msewu pa Area 18 paja, anthu akugendani ndi mabotolo. Chimenecho ndi chilungamo chake. Simungapite umene kuja ndikukapanga kampeni ndikunena kuti Chakwera has done nothing. Ndiye kuti anthu akulavulira, kukusanzira olo kukupangira zinthu zonyasa zambiri, chifukwa anthu akuona zimene aChakwerawo akuchita. Mwayiona imeneyo? Pa 18 paja anthu anamwapo ndowe, madzi kutuluka ndowe, ndikumwa ndowe, kudwala, anthu kukachita sue ku khoti chifukwa chiona kuti sanapasidwe madzi abwino. Nthawi ina yake anapatsidwa madzi a ndowe. Panopo kuti mukanene kuti ya Chakwera sanakupangireni chilichonse, akugendani straight. This is the truth of the matter. Anthu akamanena kuti boma ndi lomweli, sili kusintha, pali zinthu zimene wa akuziona kuna kuti zinthu izizi ndi zinthu zona kuti mbuyo mukudalibe, ndipo anthu amene analipo mbuyomu kuwafotokozera kuna kuti tipangireni zakuti zakuti, kapena kuwadandaulira tipangeni zakuti zakuti, they were very stubborn, saka samachita. Koma kubwera aChakwera, ayamba kuchita zinthu zija. Lero we cannot reduce zitukuko zimene aChakwera akupanga mdziko muno. Mwayiona imeneyo? Kuvuta kwa mafuta ndi zinthu zona kuti zinalipo mu nthawi imeneyo, nthawi ya a Bingu a Mutharika, mzimu wonse mwamtendere, munali mavuto a mafuta mpaka na anthu achinaundule mwakasungula anapita pa msewu kukapanga mademo amene anaphetsa anthu 20 chakuti ku Mzuzu. Mwayiona? Tsopano mavuto amafuta amene alipo lero lowa ndi nkhani yonena kuti mavuto amafutawo adalipo mu nthawi ya Bingu, ndipo amene adathetsa mavuto amafutawo anali Mai Joyce Banda. Mwayiona ameneyo? Nde singanene pano kuti anzanu aja mafuta adali nawo mokuti moti ayi, mbuyomo tikuchokeranso mavuto ake omwe omwewo. Mwaona pamenepo? Eya, Nde tikafika ku nkhani ya magetsi, simunganene kuti, "Ha, Chakwera palibe chimene akuchita." Anthu mdziko muno avutika nkhani ya magetsi osati masewera. Come Dr Lazarus McCarthy Chakwera, magetsi akungokhala pena paliponse tanonse. Zikavuta ndekuti kwagwa chimvula chambiri, mwina transformer yaphulika mbali imeneyi. Kwa magesi every day akumapezeka kuti akuyaka, mwina Sundays, because mwina apange ma services ena ndi ena madera ena, ndempeza kuti magetsi mwina athima chifukwa timadziwa kuti akupanga service, koma timadziwa kuti kamafika madzulo magesi ajayaka. Boma la Dr Lazarus McCarthy Chakwera. So there is no way munthu unganene kuti Chakwera has done nothing mdzikomo. Amayi Monica Chakwera, First Lady dziko lino, amanga sukulu yapamwamba ku Rumphi. Kupita ku Rumphi kuja ndikukadumpha kuti "Chakwera has done nothing," ndekuti anthu aku Rumphi aja akukwapula osati masewera, kukupasa zikwapo osati masewera. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti akuona zimene amayi Monica Chakwera, First Lady, achita mdziko munomu. Zimene zozo ndi zitukuko zokhazikika mdziko muno. Mwayiona imeneyo? Nde pali zinthu zina zona kuti zimenezo tikuziona ndi maso, nde pali zina zosaziona ndi maso, timangomva. Zokungomva nzija zokuti ayi, Nakala, port ya Nakala igawa kuti tikhalenso ndi mbali inayi ya zimenezo. Tidamva ziliko, kulibe, we don't know. Ziliko, thank God. Kulibe, it's none of our business because it's not our country. So we cannot accuse Achakwera kuti why this and why that. Mwayiona imeneyo? Koma when we come to other things in this country, we have something to object. Mwanimvesesa? Kugawa chimanga takuonerera. Ineyo Charles Benongwe ndakhala ndikunena kuti yayi, mdziko muno chimanga kugawa boma, yes. Kumaona pa TV paja pali anthu ambirimbiri akugawiridwa chimanga, chimanga choti akadye ku nyumba. Ine ndikukhalanso pamwamba na kuti na mtsogoleri uyuyu ndi akuyitha, kulibenso mtsogoleri wina ngati uyu. Komano when I observed, ndinakapeza kuti mwina amayitanidwa mafumu 100, ndikuti mafumu 100 aja, mudzi uliwonse ukapeza kuti mwina anthu 4 okha amene asankhidwa. Nde four, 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 ndikapeza kuti kuli kagulu ka anthu mekuja kuchoka mafumu onse a dera limenelo kapena mafumu onse a boma limenelo akukalandira chimanga. Nde mudzi umodzi ukalandire chimanga anthu 4, nanga anthu ena a mudzimo akusurvive bwanji? That is a question. But when we talk about good governance, Good governance. Good governance ndiona kuti you deliver to each and every individual mudziko mwaliyense akhale ndi pabwino pake poti, okay, apapa tikutere chimanga mukulandirisa. Nthawi yako muzamati mfumu ndi anthu achi samasankha kuti chimanga ichi tipereka kwa anthu 10 okha, yayi. Mfumu ndi anthu achi, palibe mayina, palibe kuponi, ayi. Mfumu abwere ndi kaundula wake, akhale patsogolo, aziyitana anthu ache, auje, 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 azilandira chimanga, azipita. Ndekuti muzi wonse wa mfumu amenewo akulandira chimanga, akupita kwada, anthu azipita, ena abwerenso mawa azalandire chimanga. Ndekuti muzi uliwonse aliyense amapezeka ali ndi chakudya. That was good governance. But when you come into a poor governance, ndimene mpezeka kuti akuitana anthu 100 ndikubweresa kamera ndikumajambula anthu akulandira chimanga, komano anthu alandira chimanga muzi uliwonse anthu 4, anthu 5. Ndekuti anthu onse, ngati mudzi uli wa anthu 1000, ndekuti alandira anthu 4 okha, ndekuti anthu 996 akukhalabe ndi njala mu dziko lomwelo. So we can't say that's good governance. Silingane kuti paipopo tiye tiyamikireni. No, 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 let us speak the truth here. If we don't tell the president the truth, we are misleading him. Ndekuti sitikumuuza zona. If I love Dr Lazarus McCarthy Chakwera, let me tell him the truth: "Abwana, apapa mwaphonya, apa sizikuyenda bwino, apa sizili bwino." That's it. And because of that, sizingathe kuti, "Ah, basi, tiyeni, tiyeni mukammange Ben Longwe." Ndekuti a president mutu awo sukugwira pena pake. There are some cables that are not working. Chifukwa ine as an activist, I have to tell the president ngati ndayamikira pa zinthu zina, zinthu zina sizikuyenda bwino. Mbali yosayenda bwino ija ndiyafotokozerenso. No matter kuna kuti andikonda or adana nane, koma ndiawuze reality ya zimene zikuchitika munjiraso yabwino, osati yonyoza ndi yotukwana ngati muja tinkachitira kale muja. Mwayiona imeneyo? Nkhani ya ndege ya kuChikangawa yakhala ikuusa mpungwepungwe dziko muno yopanda mayankho, kungokhala basi fokofakafaka basi. Nkhani ija ndekuti yatha ngati imene nathere ya Chiwaya. Nkhani ya Chiwaya ku parliament yona kuti Chiwaya waziombera yekha, nde anthu anali ndi mafunso nakuti aziombera bwanji yekha kawiri mutu? Is it possible if you trigger a gun against yourself in the head, will you have another strength of triggering another bullet against your head? Those are the questions. Chifukwa chani maliro anathamanga kuchotsedwa, kapena uthenga wa Chiwaya onena kuti ineyo ndizipha nditantani umabwera Chiwaya atafa kale? Who wrote those letters? Why ma cameras adathima? Kunalibe ma cameras this day ku parliament, only this particular day? Those are the questions. Mafunso ngati amenewo, anthu ena anamangidwapo nawo, like Aboni Kalindo adamangidwa ali ndi belo nthumba because of that. Mwayiona ameneyo? Ena timasakidwabe because tinayankhulapo pa nkhani ngati. Ndikuti we are in the government yangati ya Dr Hastings Kamuzu Banda, whereby he was delivering. Kuona zitukuko zimene Hastings Kamuzu Banda amazipereka mdziko muno, kumanga ichi, kumanga ichi, ngatito amamanga ndiwo, kumanga ichi, kumanga ichi, kumanga ichi, kumanga ichi, komano ufulu weniweni mdziko mudalibe. Ndi anthu anaona kuna kuti we anthu tusadawasutse a Dr Hastings Kamuzu Banda kunena kuti alephera kuyendesa dziko lino, ayi. Sadawasutse a Hastings Kamuzu Banda chifukwa choti samapereka zitukuko mdziko muno zoyenerera, ayi. Adawatsutsa chifukwa chona kuti mdziko mudalibe ufulu. Ndifake anthu anamenyera ufulu wa democracy, tikhale ndi ufulu tizitsutsa boma. Sadanene kuti chipani cha Congress chichoke, chisazabwerenso, chisazapangenso kampeni mdziko muno, asazatengenso boma, ayi. Tonse tikhale muno, tikhale ndi zipani zingapo, tizitsutsana zikamalakwika. Zimenezo zimene anthu adavotera 1993, zimene pakadali pano zikuoneka kuti ufulu umene uja waphwanyidwa ndipo kuphwanyidwa in the name of rule of law, kuti tikuyendera malamulo pano. Mwayiona imeneyo? Zitukuko tikupatsidwa mulilongwe, komano ufulu wa anthu mdziko muno mulibe. Ndifake mukapeza kuti mtundu wa anthu omangomangidwa daily ndi wachilomwe. Mwayiona imeneyo? Ndimasa iweyo Ben Longwe wakhala ukunyoza alomwe. Sindimanyoza alomwe, mafuna ndiziyawuza kuti mdziko muno tizikhala ndi khalidwe. Koma mtundu umene ukumangidwa mdziko muno pa nkhani ya ndale, ndekuti ngati si Mwanamveka, ndekuti ayenera kukhala Kabambe, ngati si Kabambe, ayenera kukhala Kaliati, ngati si Kaliati, akuyenera kukhala Boni Kalindo, ngati si Boni Kalindo, akuyenera kukhala Kambanje, ngati si Kambanje, ndekuti ndi Jonathan Phiri, ngati si Jonathan Phiri, ndekuti akuyenera kukhala ndani awa, aMwanamveka, ngati si aMwanamveka, akuyenera kukhala a George Chaponda, ngati si a George Chaponda, ndekuti mungoona kuti mtundu wa anthu umene ukumakhala pampanimpani kupanikizika ndi okhawo Achewa amene akupanga zinthu mdziko muno zosakhala bwino. Ujana akagula fertilizer ku kuchani uku kubucha, mpaka na lero mlandu wake sindikudziwa kuti udayenda bwanji. Milandu ya Zuneth Sattar sikudziwika mpaka na lero kuti idayenda bwanji. Majaji atatu aja amene amamveka kuti ali mu mndandanda wa corruption umene aChakwera adayankhula okha ndi pakamwa pawo, sizikudziwika kuti zili pati. Komano mtundu wa anthu onena kuti nde very dangerous, kuti tsopano tamba kumakukana mwa serious nthawi yona kuti tikuyandikira campaign. Mwayiona imeneyo? So those are the things, those are the areas ona kuti ineyo ngati Ben Longwe ndikuyenera kutsutsa. Ndimayamikira boma, but why this thing is happening now? 2020 tinali mboma momwemo, 2021 tinali mboma mwemo, 22 tinali mboma mwemo, 23 tinali mboma mwemo, 2024 tinali mboma. This is 2025, pamene tikuyandikira kuzisankho, nde tikuona kuti anthu akuyamba kukokedwa sopano, bwerani kuno. Nde anthu ponena kuna kuti anthu akumangidwa pa zifukwa za ndale, sakulakwitsa. Nde kuti ine ngati Ben Longwe ndikuyenera kuyankhula kuti iyayi mabwana, iyayi, this is wrong. Mwayiona amene? Tiye tikondane. Tili mu dziko la democracy. Lero tikhoza kukhala ife amene tili mboma, mawa azakhala anzathuwa. Zinthu zosiyirana. Andani awa? A Dr Bakili Muluzi anakhala mdziko muno, kulamula dziko lino kwa zaka 10, nkuchokamo. Amafuna third term, sidayende. Anabwera andani? Malemu Professor Bingu wa Mutharika analamulira ka 7 years, 8 years, Mulungu nkwayitana, zawo zinathera pamenepo. Ndikubwera Mai Joyce Banda, analamulira 2 years, zinathera pamenepo. Kuchoka kumene kubwera Professor Arthur Peter Mutharika, alamulira 6 years, zathera pamenepo. Ife ma members of parliament amene tinawo pakadali pano aseva 6 years, zaka 6 ali mboma. Mwayiona ameneyo? Ndikumanena kuti tikuyendera rule of law, ife tikunama. Mwaona pamenepo? Ife tikunama. There is nothing like rule of law. Rule of law ine ndiyika pa wall yona kuti wina aliyense aziwerenga what does rule of law mean. Ndipo amene akudziwa za rule of law ndani? Tizione, tizitsatire, tiwerenge bwinobwino, tione. Dziko lino ndi lathu tonse. Mwayiona ameneyo? Okay, tiyamikira za zimene boma likuchita, ndimayamikira, ndimatero. Komano tatiyeni tioneni kuna kuti let us look at the prices of stuff, zinthu zofunikira, ma basic needs, ma basic needs, not like bread, because not everyone amadya bread. Ena amakumba mbatata, alima mbatata, aphika, amwera tea. Komano let us talk about chimanga ndi fertilizer kuti tithetse njala mdziko munomo. Fertilizer ali kuti? Ndi fertilizer upezeka ali pa 135,000 muzi mwakwathu. Amene apeza mwayi ogula fertilizer mochipa ndekuti ndi anthu 4 okha. Ndekuti anthu 2000 amene ali mudzimo alibe kuti akagule fertilizer ochipa. Ndi anthu osauka, sagwira ntchito, alibe mabizinesi, amakhala kumapiri, ntchito yawo ndi yolima basi. Nde akatenga kuti ndalama zoti alipire kumunda? Kulibe. Ma mega farms amene akunenedwawo, si wina aliyense ali pa mega farm. Ngakhale anthu atapanga apply ma mega farms, palibe amene amapasidwa zimenezo. Ena ifenso tapanga apply, sizimatheka. Mwayiona ameneyo? Okhaokha amene ali ku top uko ndi amene apanga zimenezo pang'ono. Anthu ena ndi ena pang'ono kungotengapo 4 okha, tiye tipange za mega farm. Lero lino a NEEF moti azibwereka anthu ngongole, aziapasa ndalama kuti tapangani ndalama izi, muzipanga business. A NEEF akalowaso ku fertilizer kuna kuti akubwerekesa fertilizer. A NEEF fertilizer amutenga kuti? That's another question. A NEEF ayamba liti business ya fertilizer? Because that is business. Momoti azibwerekesa ndalama, anthu azikapanga chani kodi? Azikapanga mabizinesi. Akuti ya alowanonso pani ya fertilizer. Amutenga kuti fertilizer? Agula nthawi yanji ani fertilizer and where? Kenako tikumva kuti a NEEF akuitana ma activists onse. Ne Ben Longwe nakana, nakana kuti I cannot do that. Last year, 2024, around December, before 24th of December, I was invited kuna kuti kuli function ya NEEF imene afuna akapange award ma activists amene akhala kuyamikira boma. Ino a Ben Longwe mwayitanidwa. Nakana chifukwa ine ndilibe contract iliyonse ndi a NEEF, ndipo a NEEF osadandilembere kata iliyonse yokuti bwera kuno kuli izi ndi izi. Koma tinaona ma activists akukavina, akukasangalala kumeneko kumene analiko, pamene anthu amene apanga apply NEEF kuti tipaseni ngongole tizipanga business mdziko muno amanidwa ngongole zimenezo. So tinene kuti mdziko munomo, what exactly is happening? Chimene chikuchitika chenicheni mdzikomo ndi chani, chona kuti panopo anthu ali pa njala yopsa, ali mavuto opsa? Mvula ndi imene kumagwa iyi, kumagwako bwino madera ena. Tinamva kuti mvula izigwa abnormal madera ena, izoona, koma madera ena mvula ikugwa bwinobwino. Koma anthu kuti apeze mwayi ogula fertilizer, fertilizer wadula. Bagi la fertilizer likuposa salary ya munthu amene amagwira ntchito ku polisi. Apolisi amayima pa road block paja, salary yawo sikwana bagi imodzi ya fertilizer. Mwayiona amene? Koma amalima. Mwaona? Amalima. Wa traffic amene amayima pansewu kumaona ma license anthu aja, salary yake sikukwana bagi limodzi la fertilizer. Mdziko muno 135,000, mukapeza kuti akulandira mwina 90, 80, mwina 100, 110. Kuti akagule fertilizer pali matatalazi, and kuti apeze fertilizer pali mavuto. Ifa fertilizer akudula kuposa Kuposa salary ya munthu, kuposa salary ya mphunzitsi. Mwaona? Ndiye munthu ongokhala olo ogwira ntchito apeze ndalama, alipire ana ake fees, alipire nyumba, alipire ma bills amagesi, amadzi, akagule fertilizer, alimise kumunda chifukwa amakhala ali kuntchito, zimenezozo well-being ya anthu palibe. Ndiye tikamati good governance, we are talking about well-being ya anthu. So if well-being ya anthu kulibe, ndi kumene anthu amakapanga ma demonstrations. Tikukapanga ma demo chifukwa cha izi, ngakhale kuti ine mu audio I'm not convincing anyone kapena encouraging anyone kuti tiye tizikapanga ma demo mdziko muno. Ah ah, no, it's not a solution. We have tried that. Mwayiona ameneyo? Anthu akuvutika, zigogo akuvutika mdziko muno. I've been in this country, mwayiona, ndikuona ndekha kuti ndifuna ndionetsese kuti dziko likuyenda bwanji, anthu akukhala bwanji. Ndakhala kumudzi ku Nkhata Bay kwathu kuno, kwawo kwa Zikhale Ng'oma konkuno. Ndakhalako mu constituency yawo, ndakhalamo, ndikuona amene anthu akuvutikira panopo. Mene zili pano, china chilichonse chikuoneka ngati chakwiya. Ndi nyanja yomwe yakwiya, sikuchita produce somba panopo. Nyanja imadyesa dziko lonse la Malawi ndi maiko otizungulira. Panopo zikukhala ngati zasintha. We don't know what has happened. Mulungu yekha ndi amene azationetse kusogoloko, koma nkhani ndiona kuti zinthu zavuta mdzikomo. Tipitiriza audio patsogolopa. Thanks. Club Junta, building better Africa.